mõnust hommiku jätku , kell on saanud 7:35 minutit pealegi . The Chainsmokers ja Roses nimeline lugu oli praegusel hetkel Power Hit Radios , aga nüüd nagu lubatud sai , siis minule on külla tulnud ka mees , kes on Eesti korvpallur , tippkorvpallur ja me oleme seda eilses siin ette ka promonud ja tõepoolest Gregor Arbert on kohal , tere hommikust . tere hommikust . ma ei tea , kas võib juba õnne soovida , aga no ühe jalaga nii-öelda finaalis või kui räägime Alexela meistriliigast . No praegu on veel natuke vara , et laupäeval on mäng ja et üritame kõik teha , et laupäeva õhtuks me finaali pääse oleme lunastanud . Te olete tagasihoidlikud , kolme mänguni see võit või kolm võitu peab saama , kaks on teil käes . Üks tuleb veel saada siis laupäeval tõepoolest Saku Suurhallis . jah , täpselt kell 17:10 hakkab mäng , et tulge kaasa elama kõik . ja laupäeval kõigil vaba päev , tuleb minna vaatama . aga Gregor , kui varajane ärkaja sa oled muidu tavaliselt , millised sinu päevad välja näevad ? no mitte päris nii varajane , aga kuna mul poiss ka ärkab suhteliselt vara , siis ega ta mul väga kaua magada ei lase , et aga mitte päris nii vara jah , kui ma täna siin saates olen . aga milline sinu , ma mõtlengi , milline on tavaline korvpalluripäev , kui sul ei ole vaba päev , kas teil on mitu trenni päevas või kuidas te selleks ette valmistute , seda on päris huvitav teada . jah , et tavaliselt meil on kaks trenni päevas , et hommikul ärkad , sööd , siis lähed trenni , tavaliselt on kas siis jõusaal või on kerge visketrenn ja siis lõunal teed väikse puhkuse , ka vahepeal teed väikse söögi ja õhtul uuesti , et niimoodi need tavaliselt on , kui mängu , oleneb muidugi , millal mängud on ja kui palju mänge , siis on võib-olla üks trenn päevas , aga niisugune rutiinne päev on jah , et kaks trenni ja no BC Kalev Cramol oli siin ikka tegelikult päris tihe see mängude graafik , mängisite Eesti meistrikaid , siis lisaks veel ju mängisite VTB ühisliigas ja teil mänge ikka oli tohutult palju , kui vaadates seda kalendrisse , ma ei tea , kuidas üldse jõuab niimoodi . no ütleme ausalt , sellel ajal me väga trenni ei teinud , et pigem jah , ja need pluss veel , mis kõige hullemad on need VTB-s on need reisid , et osad on päris pikad ja siis ongi , et jõuad kohale , teed ühe kerge trenni ja on järgmine mäng , et siis oli rohkem niisugune nagu mängugraafik . kuidas teie tavaliselt BC Kalev Cramo üldse läheb välismängudele , lähete , loksute bussiga mitu tundi või tihti ikkagi saate lennukiga supsti kohale lennata ? no Venemaale lähme ikkagi lennukiga , et sinna veel pole bussiga läinud , et see oleks päris pikk loksumine , et aga ütleme nii , et ega sinna ka päris otse ei lenda , et iga kord on mingi vahemaandumisega lend on ja et noh , kõige hullemad on need Astana ja Krasnojarski lennud , et kus see ajavahe ja kõik asjad on , et aga noh , on juba paar aastat seal käidud , et juba nagu ära harjunud jah . aga kuidas sa ise võtad kokku selle VTB liiga , sest selleks aastaks on teil või selleks hooajaks on teil siis VTB liiga läbi saanud , kuidas ise rahule jääd VTB liiga tulemusega ? no eks need mängud natukene kripeldama jäävad , et oli päris palju siukseid tasavägiseid mänge ja eriti just paari suurega oli võimalik ära hammustada , aga see aasta me neid lõppe kahjuks ei suutnud enda kasuks keerata , et natukene jääb kripeldama , et oleks võinud paar võitu veel saada . ma ei tea , kõrvaltvaatajana muidugi jääb mulje see ka , et nagu seal võistkonnas nagu ei ole tihti mingi meeskonnavahetus , üks hea läheb ära , teine tuleb asemele , siis ta peab sulanduma sinna võistkonda sisse ja nii edasi , et see vist mõjutab ikka päris palju seda mängupilti teil . no eks ta jah mõjutab , et kui saad ühtede meestega nagu selle mängu jooksma , et siis läheb ta ära või nagu öeldakse , et Kalev Cramo on olnud siin viimastel aastatel niisugune stardikas jah , et kust mehed tulevad , teevad pargud head tööd ja siis lähevad vähe kõrgemale , et aga no ütlen , et nüüd me oleme paar kuud saanud jälle teha sellise satsiga , kes meil siin hooaja lõpuni on , et eks need asjad hakkavad meil ka vaikse jooksma . kuidas tundub järgmise hooaega vaadates , ma ei tea , kas te üldse vaatate nii palju ette , kas meeskond jääb samaks või ikka on jälle keegi , kes läheb ära , keegi , kes tuleb juurde ?
No ei oska siin praegu seda kohta midagi öelda. Ei oska, jah. Ja, et seda vaadatakse siin suvel üle, kuidas ja mis mängijatega ja kuidas siin üldse edasi minnakse. Meie aga mängime vahepeal muusikat ja Gregor on veel 40 minuti jagu siin Power Hit Radio studios. Ja muide, hea kuule, kui sina tahad ka Gregorilt midagi küsida, siis mine Power Hit Radio Facebooki lehele. Seal on vastav postitus ja selle postituse alla võid küsimuse jätta ja kui on piisavalt hea küsimus, mis just ma Gregorilt küsin ka seda õige pea. Jüri Pootsman, mees, kes on juba Rootsis kohal, sellepärast, et sellel kuul on ju Eurovisiooni lauluvõistlus ja me soovime Jürile edu ja loodetavasti siis eelkõige ta saab finaali ja seejärel siis paneb kinni ka selle Eurovisiooni. Aga üks mees on mul täna siin stuudios, kes ka õige pea tõenäoliselt või vähemalt ma väga loodan, et nad finaali jõuavad, see on Gregor Arbert Peetse Kalev Kramos. Tere hommikus, Gregor! Tere hommikus! No Eesti korvpallikoondisesse kuulud ka sina otse loomulikult ja nüüd juba tegelikult ei olegi väga mägede taga see aeg, kust hakkate siis Eesti koondisega ettevalmistusi tegema. Jah, et ma täpselt ei teagi seda kava veel, aga kuskil juulikuus koguneme, hakkame trenni tegema ja siis augusti lõppist on esimesed need mängud ametlikud. See on siis EM-valikturniir, hakkab jälle vihta ja ma ei tea, sportlased tavaliselt vist ennustusetega ei tegele niimoodi, et ma olen siin mõne sportlasega siis küsinud, et mis te arvate see aasta ikka saate EM-ile. Teispidi jällegi te peate ütlema, et muidugi saame. Mis sina ise arvad? Ja täpselt, muidugi saame, et aga eks nähale, jah, et me täpselt ei tea, kes siin meist tuleb ja kes kui terve kes on. Tule, ja, kes tahab pensionile juba ära minna. Kes tahab pensionile, kes tahab puhata, kes on natukene vigastatud, et eks need asjad selguvad ja sellest kamar on palju olenev. Sinul plaan ikkagi minna? No kui tervis sinna mõni vastu peab, siis küll, jah. Loodetavasti peab, aga mäletame kõik seda, mis toimus Riias, no see oli ikka täiesti hullumeelne, kui palju fänne kohale tuli ja tegite ju paar ikka väga, väga head mängu ka. Sina eriti ühes mängus ikka läksid päris hulluks ära. Jah, et see, mis rahvas seal kohal oli ja mis möll käis, et see oli väga, väga kift, et suur tänu kõigil, kes sinna kohale tulid, et aga jah, et kahju, et natukene ei puudu, et oleks peaaegu selle Prantsusmaa pileti ka lunastanud, aga no... Tõesti see natukene puudu, see on ikka uskumatu. Ülikõvali seal olla. Ma karjusin tribüünil seal niimoodi, et mul vahepeal hakkas pilt askusse minema. Ma ütlen ausalt ära. Õhk sai kuidagi otsa ja teine päev tulid eestlased vastu, siis kõik rõgisesid, kellegi läält ei olnud. Jah, ütleme, et... No esimene päev oli vist see, kui osad seal natukene viled ka panid, et aga noh, saime sellest üle ja... Selle mängijatel tegelikult hinge, eks ole? Kui sa ikkagi oled seal ja vilistavad, aga te ju tegelikult, ma ei tea, kas te tajute seda ära, et see vile nagu tuleb teile või ma ei tea, mis tunne on seal platsi peal seista? No ütleme ausalt, et ega ta nagu mõnus ei olnud, aga kokkuvõttes me teadsime, et järgmine päev uus päev ja läksime edasi ja... Ja saime selle ühe võiduga kätte, et... Napilt, ei, see oli magus. See oli magus, jah, et aga napilt ei puudu, et oleks üks-kaks veel saanud, et seal Leedu mäng ja viimane Läti mäng, et aga noh, et järgmise korrani. Aga see on ju tüüpiline eestlane, kui läheb hästi, siis oled tubli poiss ja kui läheb nagu halvasti, siis oled nagu viimane lollpea, tead no, ise seda? Tean küll, jah, et eks me ole selle karjunud ka, jah. Sellel on vist iga ala juures on niimoodi, et nagu hea mees oled ja rahki ka palju on, siis neid sõpru ikka igal poolt lendab ligi. Niimoodi see kipub olema. Aga Gregor, millist muusikat siis ise muidu kuulad? No, kui sa ausalt tahad teada, siis autos enamus aja mul on poiss ka, siis me peame Entendentilit kuulema. Entendentilit? Okei, aga sina ei ole see mees, kes klapid päevaneks, kui näiteks mõneks mänguks valmistud. No, ma ütlesin, Curry teil teeb sooja seal klapid peas ja ma ei tea, mida teha kuulab. Tõenäoliselt Entendentilit vist mitte no, või olete lannud plaadi? No ma olen paar korda lastud riietsruubist jälle, kus välismängule mingit muusikat pannud, siis aga... Aga ütleme ausalt, et ega ma kuulen seda, mida tuleb, et ja kui valin, siis vahest isegi rohkem Eesti muusikat, et jah, siukest nagu konkreetselt lemmikut või mingit asja, mida ma nagu niimoodi kuulen, et niimoodi mul ei ole.
jah , mina ka kuulan väga palju muusikat , eriti head tantsumuusikat , mida ma sulle kohe saan mängida ka . Sina , hea sõber , püsi kindlasti Power Hit Radioga , sellepärast et Gregor Arbet on kuni poole üheksani siin Poweri stuudios , me saame temaga jutustada ja kui sul tekib mõni küsimus , siis mine Power Hit Radio Facebooki lehele ja vastava postituse alla pane kommentaariumisse küsimus teile ja ma õige pea siis Gregorist neid küsimusi ka küsin . Grete Baia , Stories Untold , Power Hit Radios , kell on saanud 8:05 , on neljapäev , 5. mai , imeilus kevadine ilm on meil väljas , vähemalt siin Tallinnas päike paistab ja tegelikult lubatakse Eestimaal üldse täna väga ilusat ilma , aga minul siin Poweri hommikuprogrammis Kickstart on külas Gregor Arbet , tere hommikust taas . tere hommikust . tead , mõned küsimused on sulle tulnud , ma siin vahepeal küsin ära . Villi on näiteks küsinud , kas plaanid jääda karjääri lõpuni Kalevisse , ma arvan , ta mõtleb siis BC Kalev Cramots . No, päris hea küsimus. Ega mul praegu on leping selle hooaja lõpuni, et korvpalluritel on see, tavaliselt ei tehta nagu väga pikkasid lepingud, et eks näha ole, et praegu ma ei oska nagu jään vastuse võlgu. Aga küsib Oskar, mis on sinu lemmik laul, Gregor? Me siin eetriväediselt arutasime. Entel dentel. Entel dentel, jah. Kuna seda ma autos kõige rohkem kuulama, et aga ei, mul nagu niimoodi ma tean, mis me sõbrad ootavad, ma praegu ütleks, et Ine Storm. Jaa valik. Selline depressiivne lugu, see vist ei tõmba seal kuskil enne mängu käima. No seda jah, päris enne mängu ei kuula, aga nii eda jah, et seda ma suvel lasin kogu aeg sõpradele, vähemalt. Kuule, aga tippkorvpallur ei ole ju tavaliselt selline mees, kes, noh, ma mõtlen, kui mina pean tegema siin pensionijaani tööd, on ja siis sina tõenäoliselt tippkorvpalli pensionijaani ei mängi. Võibolla Valmo Kriisa siin üritab seda pensionini välja vedada, aga tõenäoliselt ikkagi seda ei juhtu, aga mis siis ühel hetkel, kui kunagi kauges tulevikus su karjäär nagu lõpeb, mida siis korvpallurid tavaliselt edasi teevad? No, erinevad asju, et osad lähevad treeneriks, kuidagi jäävad korvpalliga seotuks, ma ei tea, seal manageriks või midagi taolist. Sa oled mõelnud nii kaugele juba midagi, et mis sa nagu kunagi võiksid hakata tegema? Või oled juba sukkas äärde nii palju kogunud, et siis paed jala üle põlle ja hakkame nüüd elu nautima? No päris nii lihte see ei ole, et mingit konkreetset plaani veel ei ole, et aga vastan vara ka veel, ma arvan tõenäoliselt. Noh, vaikselt võib ikka mõtteid hakata mõlgutama, aga ma loodan ka, et praegu veel neid otsuseid siin tegema ei pea. Oled sa ka jalgpalli sõber, jalgpalli vaatad, praegusel hetkel ju meistrite liiga poolfinaalid lõppesid, eile siis Reali ja Manchester City vaheline ja üleeile Atletico ja Bayerni Müncheni vaheline mäng. Jaa, et ikka jälgin, et kellele pöialt hoiad ise? No eile oleks tahtnud, et City oleks võitnud, et just sealt neid need underdogid, et see on nagu siukene alati magus, kui keegi nagu madalamalt võidab. On, aga finaalis siis tõenäoliselt oled Atletico poolt, Atletico ja Real Madrid siis finaalis kohtuvad, kaks Hispaania klubi, päris hull. Jaa, et ma kindlasti olen pöialt Atleticole, jah. Sama siin, mina ka kindlasti seda teen. Aga Gregor, ühel hetkel tegelikult sinu kaunis kaaslane Lii pani su tanki. Kunagi aasta oli siis issand, kes seda enam mäletab. Ma vaatan, mul võibolla on see isegi siin kirjas. See oli aasta 2014, kui Power Hit Radiost tegin tünga kõne sinu kaaslasele Liile. Me tervitame Liit praegusel hetkel. Ühel hetkel siis Lii otsustas, et annab toru hoopis sulle. Meil ei olnud see plaanis, et seda kõrval oled, aga mängim see tünga kõne ette, mäletad sellest midagi? No, eks ikka mäletan, jah. No kuuleme ära, vaatame, kui hea südamega Gregor Arvet tegelikult on. Jaa, kuule. Tere, Lii. Tervist. Kardo Veide on siin eestan teile PVR agentuurist. Jaa. Vaata, meie tegeleme sellise hea tegevusega, et meie siin lastekodu lastele pakume erinevaid nende unistusi ja võimalusi ja tegelikult me eelistame teile sellepärast, et ei olete Gregor Arberti kaaslane, eks ole? Ja meil kuidagi ei õnnestu Gregorit tabada. Et meil on selline, et üks 20-aastane noormees, kelle nimi on Janno,
tema unistus oleks siis Gregor Arbetiga veeta mõned päevad koos, et meil on selline pakkumine või mure, et äkki teie saate Gregorile rääkida ja siis vajadusel Gregor äkki võtab meie ühendust, et äkki on võimalus, et see Janno saaks kolm päeva veeta Gregoriga koos. Aga teate, mul tegelikult Gregor on kõrval, et võibolla räägite ise taga sellest vast. Jaa, võime küll rääkida. Ootakse. Jaa. Tere hommikust. Tere. Minu nimi on Kardo, ma eelistan teile PVR agentuurist ja meie tegeleme sellise hea tegevusega. Jaa. Et meil on üks lastekodulaps, kelle ja meie nüüd täidame nii-öelda nende unistusi. Ja ühe 20-aastase Janno unistus oleks Gregor sinuga veeta nagu kolm päeva koos. Et me mõtleme, kas mingitel tingimustel see oleks reaalne ja tuleks kõne alla, et meil on selle jaoks kogutud ka annetuste jaoks raha, et kui me nüüd saame siin soovite raha selle eest või midagi, aga kas see üldiselt oleksite nõus sellise asjaga? Ja lihtsalt me küsimus, et kuidas see nagu nii-öelda välja nii-öelda näeb, et kolm päeva... No selles mõttes, me mõtlesime, et elistame Liile ka, et räägime nagu teie mõlemaga, et ta nagu ööbiks siis teie juures ja siis käiks sinuga treeningutel kaasas ja üldse vaataks, kuidas sa elaksid. Et see, selles mõttes ta on täiesti tubli noormees, ta ei ole mingisugune pättega midagi ja ta on selline hästi tore ja armas. Mm-hmm. Ei no põhimõtteliselt ei oleme nõus küll, ma arvan, jah, et... Okei, see on väga armas, aga kas sa tahaksid sellest mingisugust summat, tahaksid mingit raha või oled nõus lihtsalt heategevusega seda? Ei, ma ei, mingit raha ma küll ei tahaksid, see heategevusega ma oleks nõus, et ei ole mitte mingit nii-öelda, midagi, mingit summat ma küll sellest ei tahaks või midagi ma ei taha. Oi, see oleks väga armas, aga võibolla siis saame Janno sõbraga kaasa anda, kaks inimest korraga. Aha. See juba läheb liiaks või on see ka, tuleb kõne alla? Ma annan Liile tagasi, kas kui saad Liiga edasi rääkida. Mhm. Lii ei taha enam meiega rääkida, mulle tundub. Äkki saab Gregor sinuga siis veel rääkida? Hallo. Lii sa ei taha meiega väga rääkida, jah? Tegelikult Lii, me teame, et sul on sünnipäev. Jaa, mul on... Ja meelistame sulle Power Hit Radio hommiku programmis. Kickstart! Thanks, Kerto! Tere hommikust, Lii! Sa leidsid naiivse, kes on alati igasuguste heategevus asjadega nõus, aga Gregor samamoodi. Jaa, Gregor oli kohe nõus, aga kui me paksime talle kahti inimest korraga, et tuleb teile elama kolmeks päevaks, siis Gregor juba kohkus ära, ütles, et ma annan parem naisel, las naine otsustab. Aga nagu näha, siis kõik kuulsid seda, et Gregor on kõiksuguste toredate pakkumistega nõus. Ei, ma juba mõtlesin, mis selle lapsega siis teeme, et kinna viia ja trendidesse kaasa, mis tegelikult oleks väga vahva, et me oma lapsele ka väga, väga teised lapsed veeldivad. Te olete väga lahedad inimesed, suur kummardus teile. Nii et tegelikuses, Lii, me elistasime selleks, et soovida sulle palju õnne. Tuhandest tänu. Ja seda väikese tüngakõne näol ja rahusta Gregor ka maha ja suur tänu, et te olete nõus sellist heategevust tegema, aga usu mind, et peale seda raadiokõne nüüd hakkavadki teile sellised kõned tulema. Ei, aga mõni 20-aastane soovib, et noh, väga veskam. 20-aastane korvpallisõber ja peab olema Gregor Arbeti fänn. Väga tore, sellised pakkumised on nüüd siis oodatud, me vahendame neid. Aga ilusat sünnipäeva jätku sulle ja kõik ilusat. Tänu, aga no Kerto selles, et sulle valmis on ja... Et siit tuleb magus kättemaks. Seda küll. Tervita Gregorit ka meie poolt ja kõik head sulle, Lii. Jah, suuret tänud. No tšau. Tšau. No 2014. aastal siis selline tüngakõne tõepoolest Gregorile ja tema kaaslasele läks. Et sai ju nalja tegelikult küll. Hea süda on sul. Sai nalja, jah. Vähemalt meil sai küll nalja. Siis kui sellest teine kuit jutuks tuli, siis ma nagu vist... Sain natukene nagu aru ja siis ma tahtsingi liida. Ikkagi tema sünnipäev oli. Igal juhul tüngakõned on meil taaskord puhkuselt tagasi ja kui soovid ise oma sõbral tüngakõne teha, siis mine külasta meie kodulehe külge, see on power.ee, seal on tüngakõne ankeet, täidas ära saada meile ja niimoodi siis võidki oma sõbral tüngakõne tellida. Igal tööpäeval Poweriga koju saates kell 7.17. On siis tüngakõneeter 17.17, tahtsin öelda 5.17 on siis õige kella aeg. Aga meie mängime nüüd muusikat ja siis Gregoriga veel natukene juttu ja siis laseme Gregori oma toimetusi tegema. Aga sina, hea sõber, kui tahad Gregorilt midagi küsida, siis Power Hit Radio Facebook on see, kus saad küsimuse jätta vastava postituse alla.
kell on saanud 8:24 pealegi on neljapäev 5. mai ja Poweri hommikuprogrammis Kickstart on täna külas Gregor Arbert ja veel viimase jutuajamise saame Gregoriga teha, siis Gregor läheb oma tegemisi tegema. Aga Gregor, sina oled ka oma spordi pärast tegelikult päris tuntud inimene siin Eestimaal. Kas sa tunned ka kuidagi seda tähelepanu, kui sa, ma ei tea, käid poes? Näiteks vahest lähed grillima, võtad võibolla Saku originaali, siis kõrval muidu vaatab, Gregor, sa oled ju sportlane, sa ei tohi seda juua. On sul midagi mingist selliseid juhtumid olnud või? Mina kunagi nägin kast Ale Kokiga tulid mulle vastu Selveris. See oli vist hooaja lõpetamine või midagi siukest oli, ma mäletan. Võimalik jah, et hooaja lõpetamine. Et... Aga ma ei ütleks, et midagi nii erilist on. Et ei tunneta seda niimoodi. Võibolla ei taju ära, jah? No, võimalik. Kuule, aga kutsume siis inimesi veel vaatama Eesti meistrite liigat, Aleksela meistriliigat juba sellel laupäeval, siis sinu koduklubi võtab siis mõõtu Ais Raplaga. Kuidas kaks senist mängu on läinud? Noh, te olete küll võitnud, aga punnitavad vastu või? No ikka punnitavad kõvasti vastu, jah, et ei, Rapla on tubli, et nagu me enne seda poolfinaalseeriatki juba vaatasime ja nägime, et nad mängivad hästi praegu ja kaks esimest mängu oleme küll võitnud, aga nad on ikka jah, punnitavad vastu, et tahtmist täis võitlevad, et nii nagu peab, tõepoolest. Kuule, aga teie meeskond on suur, teil on välismängijad, palju BC Kalev Kramos, kas te oma vahel nii-öelda väljaspoolt tööd, kui nii võib öelda, ka suhtlete või olete ikkagi selles mõttes kolleegid, et kui olete tööl, siis saate kokku ja viskate ikka seal nalja, aga ma mõtlen väljaspool seda treeningtsüklit ja neid mängude vahepeal, kes ka vahest helistate, wow, lähme mängim biljardit või lähme sauna või midagi taolist? No, suht koht me ikkagi näeme ikkagi trennides ja et me olemegi nii palju siin võistlusreisidel nina pidi koos, et vahepeal tahaks puhata ka üksteistest, et enamustel siin vähemalt eestlastel on no, pered, kellel tüdruksõbrad, kellel poissõbrad, kellel lapsed, naised, et koerad, et kõhavad natukene oma aega ka, et aga kui mingid vahest ikka mingid üritused me koos teeme. No see on kõik aru saadav, aga näiteks sina, kui sa võtad oma naise seisukohast, näiteks minul on küll niimoodi, mind kunagi nädalvahetusti kodus ei ole, no nädal sees õhtul ma olen juba väsinud, sellepärast, et nii hommikul vara ärkan, on ju. Siin ka tõenäoliselt ikka väga palju tegelikult kodus ei ole, eriti kui on veel see tipphooaeg, kui te mängite VTB liigat ja mängite Eesti meistriliigat, see on ikka ju kas või isegi Tartus ja Rakvere pead ikkagi linnast välja sõitma, et kuidas pere selle pihta vaatab? Noh, eks nad ole natuke juba harjunud ka, et teavad... Kuidas... Minu naine ei taha kuidagi harjuda. No, mul võibolla teab, et nagu sa enne ütlesid, et sportlase pension tuleb vähe varem. Kannatab ära selle aja. Jah, DJ-del peaks ka see täpselt niimoodi, meil on ka tervist kahjustav töö. Aga igal juhul, Gregor, ma olen ülimalt tänulik, et sa tulid siia Poweri hommikuprogrammi Kickstart ja natukene rääkisid korvpalli elust ja tegemistest. Soovin igal juhul BC Kalev Kramole edu, ma soovin teile Eesti koondisega edu, kui hakkavad valikmängud ja ma ei tea, puhata saad millalgi või? No, juunis ikka saab. Juunis saab ikka minna lõkkäärde, väikse lõki teha. Täpselt. Igal juhul suur aitäh edu sulle sinu tegemistes ja mul on ääretult hea meel, et sa siia tulid. Mina olen sinu fänn juba päris palju aastaid olnud salaja käinud tribüünidelt lehvitamas, vaatan kunagi vastu ei lehvitata, aga mis seal ikka, nii et aitäh sulle, Gregor. Okei, aitäh, et kutsusin. Ja kõik siis laupäeval saali Saku Suuralli kell 17:10. Kõik saali. Jah, minge vaatama siis ja hoidke BC Kalev Kramole pöialt. Meie aga me nüüd jätkame parima tantsumusika ette mängimisse on Adam Lambert ja Goes Down.